Genti, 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 boa tarde, boa tarde, boa tarde, boa tarde. Mozinhos, e N ta dizeja Natal pa tudu mundu, ki 2026 ta ben ku más amor, más trabadju, más konsentrason, más kabésa, más ruspetu, ménus putaria. Bo ta intende? Pur fin, N ta fla nos tudu. Kel vídiu li N ta fase, N ta fase li un vídiu di É un para para di un para di otu. É di pesoas linguaradu, é di pesoas ki ta atxa ma el é midjór ki bo, é di pesoas ki ka ta da valor algen ki ta sta ku el, di pesoas ki na vês di toma konta di si kabésa ta preokupa i pur sima ta bai. Mo ki stadu, mo ki stadu, mo ki stadu, tudu tudu dretu. Mozinhu. Sima sta li kel ora N ka ta fase un vídiu so ki N sta na trabadju ma si N ta inspira txeu ki N sta na meiu di natureza N ta inspira pa tudu kon kuladeira pa aves propi N ta inspira di manera ki nen N ka ta N ka ta N ka ta pensa na kabesa si mi ki sta la ki ta papia ma mosinhu pa fla nhos un kuza nos tudu ki sta li mosinhu N ate N fla nos tudu omi ku mudjer mosinhus Nu nu para na buska opinion na otu pesoa si na un kusa ki bo bu sabi kuse ki bu pudi pasa. Bo ta ntende? N ta fla sima sta li. Mosinhus, no nu invita, no nu invita, no nu invita ki nu ten un prublema pa nu pa nu txoma algen pa nu ta konta tudu kusa ki nu ki ki algen dja fasinu di eradu. No nu invita. Maioria di siparason ki sta através di kuzê? Tudu bes ku ten un géra, dja bu txoma, dja bu txoma mamai. Tudu bes ku ten géra, dja bu txoma bu amiga. Mosinhu, midjór amigus ku midjór amiga ka ten. Fla un gosi, N ten midjór amiga. Fla Nelson, Pora, N ten gana muka-u. Kuzê ku ta fla? Ben ku abri ka torta, N ben muka. Nton, midjór amigu tanbê. Ten kel mudjeris tola. Gosi N ka ten fla nhos gosi nhos ten kel mudjeris. Minis, primeru N ta bai pa nhos mudjeris. Nhos é doxi ma aves nhos ta bira amargos ki aves i sima babosa propi. Ten kel mininu ki so ten prublema ku omi dentu kasa, na ves di barasa pidi Deus pa pa djuda-l ku si mininu, ku trabadju pa ka faita, pa jinaziu, pa perdi kel mama kunpridu ki tene, pa perdi no mama nau, pa perdi kel bariga ki nhos tene ki ta perdi pitara la. Nau. Ta xinta na internet ta txoma algen, bu ta konta tudu ki kusa ki omi flau. Tudu ki kusa ki omi faseu di eradu bu ta bu ta xinta bu ta konta. Ma bu ka ta fla nada di ke ki omi flau dretu. Kel é kel é kel-la ki tene munti algen si. Nhos oja li, nha amiga, pa N fla un kusa, N tra un rekadu pa N tra un rekadu li si. Nha amiga, nha amiga staba ku si maridu kel ora N ka ta fase kel live li, ma N kre Pa más algen obi kel live. Nha amiga ten si maridu dentu kasa, mas 10 anu muradu dentu kasa. Mas 10 anu ku si fanadu dentu kasa, ku si obu dentu kasa. Ta manxi ta kume ku sabi, sabi la medi ka ten. Ma undi bu sta nda ba buska grogu asi? Ma tra di grogu, mi grogu pitadu ku karni, kila si kre infernu nta si tras. Nta bai, bas bas na torna sai. Mosinhu, nho sai un konselhu ki nka ta da nho li. Ta bai pa nos tudu mosinhu. Minina ku si maridu dentu kasa mosi un monti tempu monti tempu mas di 10 anus ten fidju ki ten ai ten fidju ki ya sta grandi di kel ki N odja fidju ta kuazi altura di minina sta pa li un 10 ou 12 ou 13 anu e pur isu N ta fla mosi un monti di nos aki nu ten nos gera ku nos familia dentu kasa aki nu ten nos problema dentu kasa mosi kila ki ta risolve nos. E ka sai pa linguada pa fora pa pa na kabesa kenti bu ta sai na kabesa kenti ta sai bu ta bu ta bu ta fla kil kil primeru kusa ki amiga ta fla o amigu mo no na ta un kopu nu sai nu nu distrai kabesa aku bai na kureba ku ta ten bu ta kumesa bu toma un kopu ta panta aku ta aku ta panta la otel ku otu omi ku ta da konta purtantu mo sin aku ten prublema dintu kasa ku bu pesoal sinta bu pensa na tudu kes ke mal ke faseu na tudu kel ben tanbe ke faseu bu ta si bu sinta bu pensa. Bu ka ta txoma ningen pa fla. Bu ta, bu ta, bu ta, bu ta bai na dintu bu kasa, tudu, tudu kabuverdianu kuazi, si kre mas ki ta, mas korderu, mas diabu, tudu ta ten santu, ta ten monti santu dintu kasa. Sende bu vela, bu, bu, bu papia ku Deus. Ma no, gosi nu ka ta fasi kila. Gosi di nsin, bu sabi kuzê nu ta fasi? Nu ta txoma kada pesoas. Bo si N fla-u, ami N é di kel jetu li. Kusa ki mi dja N resebe di pesoas sa ki sta di géra ku ses ómi, maioria é mudjer. Mo si na vez di bu xinta, bu rasa, bu pega un fiu, bu abrasa, so ku ata jináziu, ba jináziu, ma nau. Bu ta txoma algen, bu ta txoma, bu ta fla, nha maridu ki é bandidu, ki é satanás, ki é mos sen korason, ki é mos o dimoni. Mosinhu é tristi ki nu ta vive 10 anu bu ka sabe ki é diabu ku ten dentu kasa. Mosinhu tudu algen ta era, tudu algen ta fasi kusa eradu. É ka so gosi ki nu ten gera ki ta ben papia. Nhos nha amiga mosinhu, nha amiga, nha, nos amiga. Kel-li, kel-li, kel-li inda ka sta fresku pamodi kel-li sta, sta, N odja na un kol ki sta la ma e ka, e ka sta, e sta na grupu, inda, inda ka sta inda. Mina dentu kasa ku si maridu monti tenpu, muradu dentu kasa ku dos mininu, sabi da dretu propi. Pamodi mosinhu ten monti algen ki ta mura djuntu kasa ma ta ten 3 mes ka ta munta, 3 mes ka ta fasi nada. Ma na kel ki N ta odja di kel-la, di kel ki N ta odja ki N ben sigi, bu ta odja 3 mes es sta na fotu ku ses omi, Munti kazal la ki ta poi fotu na facebook ke noti obu dja kai. N ta fla pa nha mudjer, mi na si yo avi ta tene amiga ki é sima xuxu, bu ta tene amiga ki é sima un o dimoni ki ta sta na bu vida. Ta ten un monti di ta tudu avi bu ta konta so algen eradu mosinhu. Maioria distruison mosinhu aves bu ta sta munti di pesoas ta uza sima sta la dja sa mo sta nervozu, mo sta xatiadu, mo sta asi. É la ki es ta ka tra nhos koka. Pamodi ki Cabo Verde ave ta sta dintu ku ta ten amigu ta ta durmi na bu kama. E pa bo tanbe un bon anu nobu tanbe ki ta ben ku munti sorti. Mi na txiga na si amiga fla nha amiga e fla nha amiga bu nha mi na bu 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 omi staba na tai kau. Nhos sama gosi bu kualker algen ta tra fotu na algen. Ten munti minina ta trabadja na hotel. Ta trabadja na hotel ta odja makaku beju ku mi na ma ka ten un prova so es odja la. Prontu yo sta na hotel kuse ku ba fasi. Pitara ya. Verdadi pa fla. Mina txoma txoma kel ora dja sima ki diabu kanba nel. E e ka e ka pensa na kel do mininu, e ka pensa na el, pamodi el e ka pudi pensa na el pamodi si bo e ka amadu bu ka ta sabi kuse ki é ama algen. E txoma makaku e txoma tola. Nosentona. E txoma nosentona, nosentona. Ke obi, mi nan ten kusa pa mostrau kel kela sima ki ke eru milhons ki dja ganha. Bu te u ta distrui un kasamentu dja pamodi dja dja oiadu nti ku el, dja ten fotu. Mi na txiga konta ku el djuntu dinheru si kre ka ten. Renda karu. Ka ten problema, ka ten problema. Luga karu bai ba tra tudu kusa dintu mo ba tra bai tra tudu kusa dintu kasa ben. Mo fla djo bai ka ten problema, mo fla ke ki problema. E ka ten nada fasi ku nada fasi djo bai djo bai. Ben sabia di mi fotu na fotu di mi ma é fotu sim mo sim. Kel amiga pui pe larga pe larga. Ma kel amiga ki pui pa larga ka sa kuse ki é un kasamentu, ka sabi kuse ki é vivi dintu kasa, mo e ta muri so. Ma e kaba ka opa si kasa. E djuda-u ranja kuartu ma pa na kes situason la, diabu ta diabu senpri ta da un kau so pa distruiu bu lar. Bo ta ntende? E larga e bai fika na si un kuartinhu ki ten si kasa grandi nin ka pikinoti. Fika na un kuartinhu ku dos mininu, un matxu i un femia, so mininu ya sta grandi i ka ta da pa e bai kome la na kasa ma ka ta da ka ta da pa ka ten kau di bai. I mos tres mes i tal mo panha Sepa-l ka torta por dentu kasa, sepa pitada. N ta fla, oji N ka ta fla pitada pamodi N ta entra Natal, oji N ta apruveta N ta fla tudu pa pa 2026 N ta faze nha vida más brandu. Ma grita N ta grita. E mi na oja soluson ka ten pamodi munti mosinhus pa N fla un kusa, bo ki tene omi ki ta ama djuda paga renda, ki ta ama e xuxa kau mixa, ki ta ama txia ta sta di sugunda a sesta na kasa, Ki ta ama kunpra kusa ta buska mininu na skola ki ka ta dagi ka bu larga pamo ta oia munti omi li si mata ku medu nhos ta ntende pur isu ki nha ta fla ke ki sta mariadu sta mariadu ke ki sta sta ke mina por riba minina larga ti larga 3 mes ningen ka ta buska ke minina ningen ka ta buska minina dja i sa ta mina ben oia ma nen kel mina i ka se amiga pur isu ki ta fla nhos toma kuidadu ku pesoas ku ta fla ma bo é kel midjor amiga ka ten. Pidi bu midjor amiga pa pistau si omi pa pasa un dia ku el. Si, si, si midjor bu amiga, e pudi fasi kila, ma no, e ka ta fasi kila. Pidi dinheru pa paga renta. E pui mi na si para, mos, kes omi matxu sima mi li ka ta konsigi sta sen mudjer munti tempu. 3 mes, na di 4, mos tra un mina, tra otu minina. Ken ka ke mina? Otu. E pui na pe, kasa grandi, e ku mina, es ta munta kada dia dintu di un kuartu. E kaxinha na na kel otu kuartu, e trupa na kel otu kuartu, e tudu kusa. Kel otu mina gosta mora na un kuadra kila larga kasa ki sta mora ku un omi. Bu ben? Kila na ka nada. Kila na ka nada. Kila kel otu amiga subi pincha, fika pa la. Inda ta papia mal del, me tola, e larga omi dretu. Mosinhus, omi dretu ka sta na testa, mas abo bu sabi omi ku ta vivi juntu ku el. Ami nha mudjer sabi kenha ki ta vivi juntu ku el. Munta algen pudi fala, ah, so gosta di fasi live isu, mas akilu, mas dentu nha kasa ten ruspetu, ten orden, ten pas. É kel-la ki munta algen ka sabe. Ma kuzê ki makaku ben faze? Mi na oia ma nun omi ka ta buska-l pamodi dintu ladu baxu la minix ka ta mutu buskadu. Mi na kumesa manda, oi, ben buska mininu, ta bira ta kre leba mina, mos mininu la na kasa. Ningen ka liga-l. Ta, dja kumesa ta kre prusima di kasa, dintu bu kasa ki bu larga, ki bu amiga ki pui larga, amiga, amiga ki mata amiga. Mozinho, kantu go, kantu go ki minina, minina go bira ta kume kusa ku mosu dintu di karu ki bu larga bu kasa. Anti di bu fasi kusa bu pensa anti di bu fasi minina. Mozinho, anti, mozinhos, ami sima sta li, ami si N txena bo, si N txena mi N ka ta txena bo pa N flau propi. Deus ta ta difendi. Pa N txena bo pa N ten era kume pa N ba flau di mudjer ki ten, mozinho, kila, kuse ku ten aver ku isu? Kuse ki bo ten aver, kuse ki N ten di gera ku mudjer? Na vez di N ba rasa N pidi Deus pa N ka tomadu el, pa pamodi mudjer tanbe bon sta poku. Agora N ta ben N ten konta amigu. Bu ta konta amigu, aves amigu ki ta buska mudjer ta toma. Ka ta konta. Mi na fika dinheru ka mutu ten, el pa paga algen pa e durmi ku mon na otel. Kel otu mina nen ka liga, mi na mi na fika tudu barbaridu. Barba dja fika tola riba, dja fika tola. N ta konta, kila ki ta fala tola propi. Mi na gosi, oi ta ben go, ma korda go ki fasidu. Ma mi na so pode ser fase korda. Modi ki larga si kasa? Ki fase korda é kel bu amiga. É kel bu amiga ki fase korda. So ki bu ten sorti é kel amiga é ka kanbau dintu kasa di bu maridu. Pamodi debe ten burgonha. Imajina gosi di nsin ki eu fika amanti di bu maridu, di algen ki eu sta vive monti tenpu. Algen ku ten fidju di kel ki tu é luta, ma mininu dja sta di, ma mosinhu sta un monti di kes tipu tola la. Mosinhu, no, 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 no konsentra nos kabesa, mosinhu, ya ku ten prublema. Mosinhu, ami ta ten prublema ku nha mudjer, ma ki kasta di amigu, ki kasta familia ki N ta txoma pa mi konta kuse ki N ta pasa mi ku mudjer? A ki N ta, a ki N ta txega kasa ki N ta txega N ta fetu i algen ki N ta konta ke ta fasi? A ki N ta meste kapiton É algen ki ta txoma ki el ta fase. A ki nu ta ten difikuldadi dentu kasa ki nu ten nos prubléma, el ta fase. A ki sta ku ku prubléma ku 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 algun ku mininus ou kel-li kel-la, é na ken ki ta ki nu ta papia. É kel algen ku ta ku ta sta dentu ku el. Go pamodi go ki na ten géra, go N ta txoma-u N ta kontau so kusa eradu ku bu ta faze-m. Ma N ka nunka ka ta konta kusa ki mi N fase tanbe. Bos ntende? É pur isu ki N ta fla mosinhus, nu toma atenson mosinhus. Grandi amigus ku grandi amigas ka ten. Ka ten ka mosinhus, ka ten. Ten. Diabu ya kapri. Ya txoma ya ya pui la ensima, mi ama bunitu kel. Bos ntende? Abo imajina un kusa, mosinhus, mi ta fla verdaderu bu amigus é kel ku ta vive ku el na tu kasa. Bos ntende? Ke ku ta fika ku intu kasa ke ku yo konxe? Bu ta oja i ku babu na boka, bu ta oja i i boka kalabadu. El, ma so ki nos un monti, anos gosi un monti, nos prublema, no ka sabi risolvi nos prublema ku nos mesmu. No ka sabi risolvi nos prublema. Nos prublema pa no risolvi, kuze kuze? É pa no txoma algen pa no pa no dispui nos vida. Bu ka ta oja un monti tolas, un monti. So ten gera ku se maridu, gosi di nsinha da da un gera, ta skesi di kasamentu ki kasa ku bo. Bu ta skesi di kel Zeka diabu ke trau di komesu ku ta pensa diabu ka manda bo. Bu ta skesi pidiu pa noiba. Sa bo nhos ten un gera ya ta ben rede sosial bu ta ben bu ta koba bu ta fasi bu ta kontisi. Otu mãe otu ta ta bai ta bai ku rostu sima kel bestona pa otu nta fla bestona. Ba ntende? Pamodi ten un monti algen propi si se se ta djobi kusa ke ta fasi pa tras. Monti di minis ki nha ta odja ta fasi videos ta koba pesoas ke ten fidju ta koba pesoas ke es é kasadu. Kel-la é kel é é é kel barbaridu. É kel algen ki bu ta klaru ma ten falta lus. Ma é lus, es ten, ma sô un lus ki ten. Kel mesmu lus ki es ta koba, é kel ki ta torna volta pa el. Bu ta oia mininus, bu ta oia algen grandi. I mosinhu gosi di nsina, ami N ka pode sipara di mudjer pa mosinhu sipara di bo. Gosi di nsina, bu ten ki ten redi sosial pa ben pa bu ben pa ben tudu kel kusa ki mi N fase-u di eradu pa ben pa N fla. Kel-la ku ta ganha fama. Ma bu ka ta fla un kusa dretu ki mi N fase-u. Mas nho ta rapara kes pesoa ki ta ben nho djobe dintu se rostu, é rostu di un algen ki dja skese se dja skese di se amor ki ten dintu di se petu. Mosinhu, ami propi ka ten kusa ki N ta fla mosinhus. Mosinhus, fladu boka kaladu ten 25 rasposta. Ma ku algen ta ben ladra largadu. Bu ta oia un algen ta sta ku un algen más di 20 anu. Bu ka sta ma kel algen éra un satanás. Bu ka sta ma kel algen éra un porku, éra un panuleru. Má sô ka da sértu más, kel algen ta bira un xuxu pa bo. Pur isu ki mi N ka ta intende nos povu, nu ka ta intende nos ser umanu. Bo ta vive ku xuxu ki yo sabe más di 10 anu, má bu ka ta larga ki xuxu. Bu ka ta larga kel diabu, bu ta sta ku el. Ti ki txiga na kel pontu ki Deus dja tomau kel diabu pamodi é diabu ku sta ku el. Dja, dja, ta ben redi sosial, ta ben, ta ben koba. Di, aves ten kel ta koba, ta kridita na koba ke ta koba. Aves bu ta oia munti algen, si bu xinta, bu djobe kusa ku, bu, anti di, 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 di bo bu xinta, bu, bu enkontra kusa ki algen faseu, pensa na kel ku fase. Pensa na kel ku fase ku un dia ki ka dadu konta. Pensa na kel ki so Deus ki sabe. Ami N ta fla munti algen, mosinhus, ten munti algen go ki ten, ki, ki N ta kontau verdadi, ten korson di pedra. Ten algen ki ta vive ta fase algen maldadi, ta vive ta kritika algen, ma é sô é fasedu un kusa. Ta signifika sima ki bo é un dimóni pa es. Mosinhu, si bu rapara, maioria di pesoas ki ta ten géra ku se pesoas ta ben ta ben dadu na redi sosial. Nin sin, maioria di pesoas ta ten un prubléma, mo ta vive ku ómi más di 10 anu. Dja el sabe ma kel-la é un diabu ki ta sta ku el, el ka ta larga. Má sô larga ka da kumida ti oji. É porku, ka ta tra, el ten obinhu, é porku, é drogadu. Ma 10 anu bu sta ku kel mesmu pesoa ku ta fla. Kel mesmu pesoa bu sta tempu todo bu ta briga ku otu mudjer se na privadu ki nu ka ta da konta. Mosinhu, é tristi mosinhu. É, é tristi ku ta oia munti algen ma ta skese propi di ses kabesa. Mosinhu, kuse ki ta importa mi ten problema dentu kasa ku nha mãe pa mi pa mi xinta li nsin pa mi pa mi nkoba nha mudjer so fedi ki mes atras ou si ou 3 dia atras nsta riba di ntra kobu. N ta fla-u na obidu ma N ta ama-u. Kual é nos prubléma, mosinhus? Kual é kuzê ki nos é ser umanu, mosinhu? Bo ta intende? Abo ka ta intende? Ami N ta fla na nha kazu, gosi mi N sima sta li. Onti ki N ka ta da kobu, N ta grita ta fla nha mai, N ta ama-u, N ta ama-u, ami sen bo mi ka ningen. Dja pamodi gosi di N dja ka da pa nu fika djuntu, ami dja N ten ki ta ben pa mi koba-u. Pamodi? Pamodi gosi, mosinhu? Kel-la ki N ka ta intende kes parti la. Nu tanbe nu ta koba. N oia, n oia onti onti ki n oia kel mininu ta koba mos, el ka ten korason, el kel-li, kel-la. Ma é pai di se fidju. Tudu kes tenpu el ka koba, ma el koba dipôs ki ka da sertu. El fla si ka da, no nu ka sta obrigadu sta ku algen si ka ta da sertu, mosi. No nu ka sta obrigadu sta ku ningen, bo si ka ta da sertu, é kuzê ki nu ta fase pa nu sipara. Abo gosta di nsina mi si N sta ku un algen, N ka kre sta ku el mas. Dja si nu sipara, dja bu ten fla, dja ma N ta koka na kaisa. Bu ten fla, dja ma mi N ta kume koka. Dja N oja mudjer ta koba sima di algen ki éra si maridu, ma ta daba kadera, ma ten obinhu ka sabe muka, ma bu sta ku el más di 14 anu, kel-la ki N ka ta intende kauverdianu. Dja N oja mudjeris ki diskuti ku se, dja ben antis, pur izénplu, mosinhu gosi vídius, ka ten nun vídiu ku ta fase, bu ta fase, mosinhu, antis di nu fase vídius, nu pensa primeru, nu pensa na nos, ten algen ki ya perde burgonha na kara. Ten algen ki ka ten burgonha na rostu propi. Ten algen ki sima ki el ta pensa pamodi redi sosial e fetu ti fora di meu ta fasi kusa ku kre. Mo sinha, mi ave ka ta dau bur, mi ami ta fala monti di pesoas ka ta nhos burgonha ki nhos ta sai na rua, ka ta nhos burgonha di nhos fidju. Mo sinha gosi di nsinha mi, ami N ten nha fidju, N ten mininus, N ten nha mudjer. Si na un kazu gosi N ten prublema mi ku mudjer, N ten ki ben li sima mi N koba nha mudjer so di puta. Di 3 dia, 4 dia, un simana, N ka ta aguenta mas pamodi amor, amor, amor é titi, N ta torna volta. Ki rotu, ma paxénxa, pamodi ki N ta fasi kila? N sta obrigadu ben fasi, ben fasi vídiu. Pa ben fasi vídiu, pa koba pesoa ki nho mura djuntu monti tenpu. Ta koba di mandi, mosinhu, aves ten koba ki nu ta koba, aves é tudu ke kusa ki no ta fla é nos ki é. Bu ta koba omi di bandidu, omi di keli, aves tudu kela, ten un monti kusa ki Dios sabi kuse ku ta fasi. Sabe kuse ku ta fase. Aves ke kusa ki nu ta fase ki nu ten ki ki nu ta nu ten fla algen ma ta fase no. Ô ntende? Abo si abo imajina mo si, abo su sta ku un algen, sima sta li poi fla ma kel algen é un diabu pa bo, ma kel algen li é un xuxa, é porku, é panuleru. Mosinhu, Deus dja librau di kel algen, da grasa a Deus. Nen na nha boka N ka ta limia. Mosinhu, ami si N sta ku un pesoas ki é un satanás na nha vida, si Deus dja tra di kaminhu antis di satanás matan, N ta da grasas a Deus. N ka ta limia nen na nen mosinhu, nen pa kel kaminhu ki el ta mora N ka ta ba pa la. Ma no, mosinhus, nu ta odja, nu ta mostra, nu, ten munti algen ta ben live li nsin ta mostra ma el me si parafuzu ya ka kai moku. E ta mostra si kapasidadi, e ta mostra si poka burgonha. Bu ta ben bu ta fla kela pesoa ki nhos ten fidju, pesoa ki nhos nhos é kasadu, bu ta ben bu ta fla ma kel pesoa me un diabu, satanás. Mosinhu, aves ta fla ma ten birotinhu ma ka sabi moka, ma u vivi ku el 10 anu, bu sta obrigadu sta lusa na kadia. Ami N ka ta intende, N ka ta intende, mosinhu. Má si bu xinta bu pensa, tudu kel kusa ki es ta fla mal di kel ómi, é bo ke. É bo ke. Primeru própi, si bu gosta di bu kabésa, bu ka ta fase kila. N ta fla, pora, mos, mésmu el trai-m, mésmu el fase-m kusa eradu, N ka ta kai na mésmu kaminhu ki el kai. Pamodi ki ta paga lumi é agu, N ka ta bai ku gazulina pa N tornadu ku el pa pega más lumi, nau. N ta fla, dexa el sigi si kaminhu, N ta sigi di meu. Nu pui Deus en frenti di tudu, má nu ta panha Satanás. Nu ta txoma, nu ta txoma tudu diabu ki ten na mundu, ta txoma, nu ta konta. Sima ami propi, mi é un di kes pesoa propi ki mi, ami propi, nha mudjer kustuma fla si, el fla, Nessa, ami N ka sa mo ku ta aguenta. El fla, tudu bes ki omi, ki omi ka da azobu, omi sai ka txiga kasa, el manda un mensajen. Ten un monti ki nha mudjer, nha mudjer fla, na vez di ba tenta txoma bu maridu, ba tenta txoma Nelson, pur isu ki Nelson ta fasi video ta koba nhos. É verdadi. É verdadi. Pamodi a ku ten bu prublema, mosinha, ku N kontan, é más sufrimentu ku a ta panha. Na ora ku ta txoman, pega bu fiju bu abrasa. Su ka sabi rasa, ba, ba na internet bu pô orason, bu obi palavra di Deus. Pu na pas. Ko mesti ben koba, pu txoma pa koba. Não, mas ka fika, ka fika. Pode entende? Verdadi pa fla, ten monti algen ki ki ka sabe kuse ki é amor. Pelo menos ten ki ta ten amor pa nos. Mo si ami pa N gosta di nha mudjer, N ten ki ta ten amor primeru pa nha kabesa. N ten ki ta gosta di nha kabesa. Ma gosta di nsin, kada bes ki no un sta ku un omi, omi ka pul na internet, no dana da ku otu, dja sta dja. Dja sta, dja, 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 dja sta, dja sta, dja sta. É pur isu ki N ta fla nos tudu, mosinhus, no nu konporta, no kria burgonha na nos kara, mosinhu. Mosinhu, djobe modi bu vive, mosinhus. Tudu algen sai un omi modi zangadu, ma na komesu rasionamentu ke go Zeka diabu ta bai ta ben. É pa tudu koman kula, tudu algen sabe. Na komesu rasionamentu, obu ku ta dadu obu, uma é sabi sima paia. Ave bu ta sai ta floxa kabesa, ma floxa kasinha, yo pui dja, pum! Txuba ya txobe. 5 minutu nau, 2 minutinhu yo kaba ya ta kasa sabi. Bruta konta ke ke beju. Nen boka ku ta daba bes. Sabi sima pai. Ta mura djuntu, ta kasa propi, otu ku fogeti ku tudu. Otu ta oia ta pu fotu na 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 mosinhu, otu algen ta manxi ta pu fotu di ku si maridu ki es kasa na lia dia mas lindu ki ten na mundu. Mosinhu, ten dia lindu mosinhu. Nhos presta atenson ku sinhor ta fla nhos. Nho, no, mas ki ta duen, ki ta duen, ki ta ranka baku. Mosinhu, no, nu ka sta obrigadu abri boka pa nu papia. Nu ka sta obrigadu di Mosinhu ten un kusa larga na mô di Deus. Ma munta algen ka sabe kuse ki é Deus. Munta algen ta lenbra di Deus só ki fronta. Bu ka ta lenbra di Deus pa da mô na testa, pa deta, pa rasa, pa fla, Nho Deus, nho djuda-m ki N labanta ku pas. Ma pa N labanta sen pensa na vida di kel otu. Bo ta ntende? Imajina un kusa, ta algen ta pasa tenpu ta pui fotu el ku si maridu na kasamentu, ta pasa tenpu ta pui fotu so na da beju na kel bon feria. Ma kel momentu sabi. Dja so pamodi dja nho kama fila Dja bu ta ben bu ta koba kel omi di xuxu Kel omi mi ta da kadera Ma kel omi mi ta ku medu Ma kel omi é un o dimoni Pamodi Parse ma tudu ke ki nu ta fla é nos ki é Pamodi si bo bu sta ku dimoni pamodi bo é xuxu Pamodi mosinhu bu ta sabi ma kel omi é o dimoni So pamodi ka da sertu pa nho sta Mosinhu nen nos é ka pa tudu tenpu mosinhu Nen nos é ka pa tudu tenpu. Mosinha, ami, ami imajina un kusa, ami, ami, ami N ta ta ranja mudjer. Nton dja pamo, pamo dja e ka, e ka ta pude tura ma dja, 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 dja pa mi, pa mi nkoba di tudu na, ma e presta, ma e kili, kila. Mosinha, ave, aves, aves, aves N ta fla un kusa, aves, dja, mosinha, N oia serka di un oitu pesoa ta fasi uns tipus vídius ki N ta fla finadu ka ten. Finadu ten so na Kau Verdi ku, na pobri, finadu ta kanba so na pobri. Ma ten algen ki é pobri di mentalidadi, ten algen ki é pobri di, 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 di menti. Mosinhu, ami N ta fla un kusa, ami gosi N ta sipara di mudjer, N ta sipara di pesoas, N ten ki ta anti di N ben a kruza-l, si kre trai-m, pitada di sel, fasi kusa ki kre ku si pitada. Ka bo nu sta djuntu, ma N ten direitu di fasi kusa ki N kre ku el, nau. Mosinhus, kasamentu i sta ku un pesoas é un amor, é dos amor pa nu fasi un so. Má si bu sta ku un pesoas ki bo bu gosta i el ka gosta, é lójiku un dia ta ta ten intentimentu pamodi i mosinhu nho ka sabe kuse modi, verdadi pa fla. Ami gosi pamodi mudjer e ka ta pode sabe ku mi dja fasi un kusa o dja koban kila kila dja N ten ki ta ben pa mi N koba i so fedi. N ten ki ta ben pa mi pa mi N fla ma kel algen mi era diabu ki N sta ku el ki mi nton pamo abo dja sta mi é diabu pa ki ku sta la pamo ka igreja bu larga diabu. Hã? Kel oka ta fase. Por isso ki N ta fla mosinhu, nos tudu mosinhu, ka nu toma, ka nu toma skola na ningen mosinhus. Nin, mosinhu, monti algen, ten un monti algen ki ki gosta di nsin, N ta sai di gera, gosta di nsin. Nunka mudjer ta sai dintu ku omi, omi pudi da fase tudu kusa pa bo. Ma so pamodi un intendimentu o un kornu dja kontisi, kel algen dja ta ben ten ku, algen ta koba un algen. Bu ta fla un algen un kusa ki bu ta oja klaru ma bu ta sai di kaminhu lonji dimas. Ta ten algen ki ta abrasa-u. Ten algen pudi txoma-u fla si, Mina, para ki fasi ki paranoia la. Bo mo nho mura mutu tenpu djuntu, ka da pa nho sta ma dja gosta di nte. E ta fika un diabu pa bo, ta fika un omi sen kurason, ta bira un un diabu pa bo. Mosinhu, e ka si nau. Komu si? E sima omi, ten kes omi tanbe ki ta manxi tranka bira na kadiera ku un puda padudu, aki mudjer larga i E, e, kome modi, família bu ki sta. Ah, kel nan presta di merda, N fla koma, ka ten nan presta koma. Si nan presta, bo é kabron, bo é kornu. Kuse ku staba na la? Ami N ka ta oia mudjer nan presta, o ki mudjer largan. Pamo mudjer pa largau, mosinhus. Mosinhu, mudjer si largau pamodi amor ka sta, ka sta, ka sta. Aves ten kusa tanbe ki nos omi nu ta sai di kaminhu di un manera ki kela e pa na maradu, maradu na ku korda bar, di, di barku pa nu, pa nu rastadu pa nen koi pa kasa. Djo te, te omi ki ya konta mintira, ta konta mintira. Mosinhu, ten omi ku mudjer ku 3 fidju na txon, inda mudjer prenha. Ma N ka sta mudjer tanbe sta sima ki tene diabu na kabesa. So bandidu ke ta da ke ta abri kapiton es ta pari. Boa noite, boa noite, feliz Natal pa tudu mundu. E mosinhu tanbe N ten kusa pa N fla nhos, ka nhos skese. E sima sta li mosinhu. Ami N ta fla pa nha parti, N ka sabe di nhos é modi, ma N sabe ma munti algen sta ku dor psikologicamente, sta ku dor na kurason, sta ku dor kel me ke ba kunpra. Mosinhus, na es anu 2025 li traze un munti kusa bunitu, traze nha fidju pa Europa, traze nhas irma pa Europa e. Toma nha mai tanbe. Ma N ta, N ta spera ma, ma nhos, nhos ki tene nhos bibu, nhos da valor. Nhos ki tene pesoas ki nhos ta ama di verdadi, ka nhos xinti medu di fla ke kusa ki bu ta xinti dintu di bo. Bu ntende? Sta un monti omi ki sta ku mudjer pamodi tene kasa, ten mudjer sta ku omi pamodi tene vida boa. Prontu, kela ka nada ku mi. Timenti korda ka rabenta ki da nhos na boka, ka nhos para. I tanbe, mosinhus, kusa ki N ta fla, N ta pera ma 2026 ta ben ku mas pas na kurason. Ménus fofoka, más trabadju, más didikadu. Txeu kusa pa nu sai pa nu pa nu linguara. Nu ba pa igreja nu reza. Ka nu meste ba pa igreja, nu abri na internet, nu tra palavra di Deus, nu reza, nu pidi Deus pa djuda-nu, pa abensua-nu na kasa. Mosinhus, algen pa bu gosta di pa pa algen pa bu amadu, bu ten ki ta ama algen tanbe. Pamodi livru si sta la, si bu ka panha-l pa bu lé, bu ka ta sabe kuzê ki sta la. É pur isu ki N ta fla mosinhus, kada algen ki deta ku si duenti, sa mo ki ta manxe. Mi N ta spera. Ami na 2026, 2025 e toma nha e toma midjor kusa na mundu ki N tene, ma tanbe e da-m kusa bunitus. N ten nhas irmas ki kuazi tudu dja ka ben pa Europa, nha fidju tanbe kuazi tudu dja ka ben. E un kusa ki é un lus ki mi ki pui na mundu. Deus toma nha mai, N ta fla paxénxa, mas e un kusa ki sedu o tardi N sa ma N ta bai abo ta bai. E un kusa ki no nu ka ta pensa mas, o sedu o tardi nu ta bai. Ma ningen ka ta pensa, munta algen ka ta pensa tra kel otu di kaminhu so pamodi ka sta mas ku bo. Ma ami N ta fla i na 2026 pa ben ku más paxénxa, mosinhu, pa ben ku más paxénxa, ku más amor própriu, ku más ruspetu, ku más paxénxa pa nos kabésa, mosinhu. Ten un, ami N ta fla, nos, N ta bai kel-li pa tudu mai, nos tudu ki é mai, mosinhus. Mosinhu, ten un kusa ki N ta krê, ki N ta krê pa 2026 pa ben más, mosinhu. Txeu bês ki nhos ta ten nhos prubléma déntu kasa, nhos obi ki konselhu li, nhos para di txoma algen, nhos ta konta. Nhos para di txoma algen, nhos ta konta ma so kel kusa ki omi fase-u. Ma kel kusa ki bu ta vive ku omi un anu interu, é so kusa eradu ki el fase-u? Nau, ten kusa sertu ki el fase-u. Si N ta kre nhos tudu ki sta la, ki nhos ten nhos kunpanheru ki nhos ta briga, nhos panha un karenu, bu kumesa sina tudu kel kusa ki omi fase-u di bon. Bu fla, Pora, kel anu li e da-m e da-m un flor. E kel simana li, sô ki ta un mininu na skola. Kel simana li, e rebenta-m furu ki N koka kama moku. Kel simana li tanbe, e e da-m flor, e ba ku mi toni fika. Kel simana li tanbe, anti N manxe, N kanta xinti, e sta riba mi ta pila-m. Kel simana li tanbe, e sta kuazi na kasa, e ka mutu sai. Sô ki kusa bon. Ka so, so pamodi bu atxa-i na mensajen, ô so pamodi sta na sufá, ô so pamodi e ben e bai sta kansadu, e so pamodi e txega tardi di kasa, e so pamodi e ba un féria. Nho djobe kusa ki sabi ki e fase nhos. Nho djobe kusa ku kusa sabi ku nho ka djobe di bo tanbe. Kel manenti ku ta konta mintira nho na kabesa. Pa un mudjer nho anho ami nka sabi si nhos ten pila dintu kabesa ô nhos ten ma i nhos ten pregu dintu kabesa. Kel kel li ka nha ka nha praia. Ami senpri tudu mudjer ki nta la nta fala ami ami si fika ku nha pitada ku nunta bo. N ka ker mudjer, si ka nhos pergunta, N ka ker mudjer. 3 dia, 4 dia, 5 dia, so N pui mo, tra mo, nen se pa N kunpra pitara di plastika pa N kume pa N da ku el na txon dintu kaza di banhu. Di kaza di banhu nau, dintu di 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 ami kila N ka ta, bon kila e brinkadeira ki N sta na. Imajina kusa, dju pui tudu kel kusa ku fasi omi di eradu, tudu kel kusa ki omi fasiu ben, mudjer fasiu mes, bu kai na realidadi bu bu ta oia undi ki eru sta. Aves aves nos me ki ta fasi eradu, e nos me ki ten ki ki ten vos di la dintu kasa. Ami N vivi ku pesoas di kila, mon si ami es tipu di omi ki N ta sta dintu kasa gosi, N bu ka ta ben oxi di manhan N ta sai N ka ta txega kasa. Ami N ta fla ma é si, dja N vivi ku mudjer, ah un simana ka dan, ke na kel un simana N kume mas di 18 mudjer. Mi N ta fla verdadi. Kantu ki odja ma el ka ta fika sen fanadu, te den atxa porta tudu trankadu. Verdadi pa fla. Abo bu pode manda na bu na bu katota, ma na nha bu ka ta manda. Ke go é sertu? Não, não. Tem um monte ki ka ta da, ka ta dexa sai. Kela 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 ya no ta no ta buka inferno pa no bai. Ma keli a vez tem um parte ki ta fla si pa no ri, tudu tranquilo. Mocinhos, nga ta fla no tu na 2026 Nhos ben ku más pas na kurason, mosi. Un monti di mudjeris, nhos didika más amor pa nhos fidju ki nhos pari. Un monti di nhos mudjeris, nhos para di sai, nhos ta diskoteka, nhos ta larga mininu na, mininu atoa na kasa di algen, nhos ta txiga kasa ti meio-dia, nhos ka ta buska. Dja N ka da konta di ki kusa, é un kusa tristi ki ten na mundu. Nhos para di konta mintira ma nhos pai di nhos fidju ka tra nhos nada. Si kre faia un mes, dos mes, mas senpri el ta pega si fidju el ta kol. Nhos para di, di ta uza mininus. A ku tene, nhos para tanbe a ku tene bo omi dintu kasa. Ki dja bu sipara di omi nho ka fika mas so gera ku paranoia para di uza mininu pa bu ta fasi kusa nhos para mosinhu 2026 nho ben ku mas amor mosinhu nho ben ku mas amor pa nhos kabesa si pai kre oia si fidju dexa oia si fidju porra dexa oia si fidju kusa ku ta ganha ku ta ganha nau o ta pega kaloti ku mininu pega kaloti ku bu katota ka bu da katota nau i tanbe nhos para ku ke dor na kabesa ki nhos tene li nsin pa para i tanbe nhos para tanbe nhos ki ten maridu dentu kasa dretu ki nhos ta fasi diabus i sapatu Pamo ten omi ki, ten mosi, ten omi ki é zangadu. Ten omi ki é pilingadu propi. Ten omi ki mudjer ta fera e so, mudjer ta diskoteka e so, mudjer ta pa li e so, e e kila e e kaba e ki é pilon di omi. Abo é ki zangadu. Ten tanbe mudjer tanbe. Ten omi tanbe ki si mudjer é sima armáriu dentu kasa, sima pratu. Kes pratu so pa festa, ke pratu di fora so pa festa. Ora ki bai imigranti ki ta puru na mesa. Ten kes omi ki se es ta atxa ma se mudjer ma e ka mudjer di ba diskoteka, ma es ta bai. Es ten ki ta diskoteka, es ten ki ta sta i manxi na kafe, noti na kafe. I tanbe rapaz nhos para tanbe di kes stika rostu na kafe, di bu ta sai di trabadju sedu pra manhan, nen skova nhos ka ta koi trabadju na boisa. Nhos ta sai nhos ta ba kafe, minis ta riklama. Nhos ten boka fedi, nhos ben pa kasa, nhos ben toma banhu, nhos ben fika li na kasa ku nhos mudjer, nhos pasa fin di simana. Rapasi, Luxemburgo, Fransa, Portugal, nhos para. I tanbe rapasi, nhos oia, 2026, orden ata pui. Orden ata pui. Nhos para di, nhos para di toma ke kusa ki ta fladu, nhos ta da so mudjer pa fora. Mudjer dintu kasa e kumesa ta kexan. Omi ta fera ta kumpra saku ramedi pa da kobu. Mudjer dentu kasa ku fomi. Mozinho, kel-li, kel vídeo li N ka ta fase si, pamodi kel-li N ka ta fase si, pamodi sinon dja kel-li, kel vídeo li, kel-li ku N ten prova ma un monti, mozinho. Makaku bia ta Kau Verdi ku un saku ramedi da kobu. Ago mudjer dentu kasa ta txora obu dentu kasa. Mozinho, ami dia ki N ta, mi dia ki N ta toma kel kusa la pa N da kobu, primeru N ta rataia nha dentu kasa primeru. N ta rataia dentu kasa primeru, mozinho. Mozinho, ami, ami N ta sin, ami ka mas omi ki ningen. Mi vive ku munti mudjer. Mi ten kantu amigu propi, mi ten un ki sta li propi. Sempre ta fla, Nelson, mi ka sabi kuse ku ta fasi. Ami uniku, ami ka ten dinheru pa da mudjer. Ami é fanadu ku amor ku karinhu ki N ta da. Ami si mudjer, N sta dintu kasa, no ti maxi mi koi, e pa kaisinha ta bisti ma kel ki so se ke kaisinha di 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 N ka sai nem modi. Ka bon ma mi melhor ki nun omi. Ami sima tudu omi. Uza kel kusa ki bu ten na kadera mos. I tanbe es anu nu meste, 2026, menu mintira. Menus konta mintira, mosinhu. I tanbe kel rapaz tanbe ki sa ta konta mintira, ta uza pesoas, mo sta ku pesoas, kel la nau. Bu ta fla un mudjer, i oia N sta li ku ku Taifanu. Ami N pasa mas di mas di 20 bes, mosinhu. Mosinhu, ami N kustuma kobadu sima limaria dentu di Luxemburgu li. Ntende? Dentu di Luxemburgu N kobadu so fedi. Pessoas ta fla, não, nga ta fla, ta oian na show, ma nsta la França. Agora es ta li na fronteira li ta da kobu. Ma ta, ma sta li fronteira ta da kobu, ta fla ma es sta la ku mi. Ke den encontra ku mi na mina fla, Ben Nelson, sima bu ta da conselho pa ta panha nha marido, sexta-feira bu ta kamba ku e França. Ami gonsa dintu ku mudjer ku música. Mosinhus olha, algen ta ben ku si kontentor di prublema, kontentor di prublema ta ben ten lansa riba di mi. Mi staba mi ku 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 isto é na kel mané ki fala ben. Ami staba dintu ku ku mudjer, ki ta ku mi ke ami ke simana, mi ke simana N ka sai. Não, N sta N sta li prasa, N sta li bera li sin. Pasa no ton grogu, N ten grogu. E nhos oiu. Pur isu ki N ta fla-m asin, N ta aviza tudu algen, 2026, si bu ka sta ku mi, ka bu fla ma bu sta ku mi. Sta dintu ku mi, txoma na vídiu xamada i si ta pui na kaminhu, ki ta pui na kaminhu. Makaku beiu pui na bruga, mo mi na koba dintu di, dintu di oxon la, li oxon la na, la Kisberg, mo tudu ken fika ta djobi. Bu da dexa brinkadera mo. Mi sta li dibaxu li nsin, sta li na kumuna. Nton, nton, e xama pa la, sta pa la. Mosinhu, mo, mi na koba, nha fla, Nelson, bu ta da konselhu, bu ta panha nha maridu sesta-fera ta txiga kasa ti sugunda-fera anti manxi, kaba kansadu di kela. N fla, ki bu maridu? E fla, nha, i kaba mi ki fika ku i pa mo, fla ma N ten ki ta fla ma e staba ku mi ki ka staba ku mi. Mosinhu bu ta ranja bu prublema, bu ta ranja bu poka burgonha, inda mi ki ta ben fika ku kulpa, mi ten ki ta flau. Bu, bu, nton xama, xama, xama fla. Ba ta ntende? Ta toma do grou gosi. Mosinhu pa fla un kusa. Pa fla un kusa. Na 2026 nu nu ben ku mas amor, amor propriu. Nu nu dika, nu didika mas pa bu familia dintu kasa. Omi, nhos tanbe ki ka ta toma mininu na na skola, nhos tanbe ki ta larga mudjer dintu kasa fin di simana, nhos ta sai sima ki nhos, i un mes, nhos para tanbe, mosinhu. Nhos para pamodi si nhos ka para, un dia nhos ta atxa makaku bedju dintu kasa ma ku dos suguransa na porta. Inda bu ta txiga bu ta toma un maneku. Pamodi munti makaku bedju pensa sima e ta sai ta da kobu la Fransa. Ker dizer, ma e tene mudjer na pitada na kadiadu. Nhos toma kuidadu mos, pitada ka ta papia. Omi, nhos toma kuidadu ku kusa ki nhos ta fase. Ka nhos ta abuza. Nhos tanbe ke ta manxe, nhos ta féria tudu anu, nhos ta konta mintira nho ma ma karu ia straga, ma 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 purguinha ia entra na pineu di karu, ma ma karu ma ta sta ku mostrason ki nhos ten ki ta ba Kau Verdi i a forsa. Nhos para konta mintira pamodi mosinhus, Dios ta kansa mosinhu. Dia ki Dios vira nhos jogu, ta fla nhos ta inpera pa nhos mata. Mosinhu é mesmu dor ki mudjer ta xinti a ki nu ta baza mudjer pa fora obu. Pamodi si mudjer sabi kuse ki nhos omi nhos ta fasi ku minis a ki nhos ba feria, Se sabe kuse ki nho rapaz ta fase? N tene un ki sta la Purtugal na da kobu. 3 minit dentu ka di keli si si mudjer sabe ka papia pa mata. Ma mudjer ka ta sabe. Wato e ka sabe. Menus mintira, menus mintira, mas pas mosinho. Mosinho mesmo ki bo di vez em quando bu ta pula kosa. Mosinho ruspeta nho mudjer, nho djobe mininu na skola e mosinho ten munti kusa, nho para ku sai di sai di trabadju ta sai ta 6 ora di manhan. Bu ka ta obi-nu na skola, bu ka ta nada, i ka bu ta txiga kasa 11 ora ku boka fedi na kafe. Nhos para tanbe, mosi. Rasebe. N ta konta di se mola, nhos para, nhos kumesa ta para ki kusa li. Nhos kumesa kumesa ta para. Bu ta obi algen ta da munka ta fla, pora, esi esi gaju tene un tene un boka xera mal. Ba pa kasa, bu sta nobu, mos. Ba pa kasa, abrasa bu te pilon di mudjer dintu kasa, nhos ta fika nhos ta da so pa duru. Nho no para tanbe ku munti di papia mal di kel otu tanbe. Nhos para di papia mal, bu ta papia mal di algen ki sta na si kasa ku si mudjer. Mo gaju ben me. Bon gentis, nho fika dretu. Bon Natal pa nhos, bon Anu Nobu pa nhos. No, Anu Nobu nta fla, Natal inda nta sta inda fasi nhas videos. Mosinhus, munti kusa ki nta ta fla, nta kre pa nhos obi nha konsedju, mosinhu. Ami é ka más di ki mi, abo ka más di ki mi, mi ka más di ki bo. Nhos obi nha konsedju, mosinhu. Nhos pui pas na korason, Dios dintu nhos kasa pa abensoa nhos. Nhos fika dretu. Nha amigu ben panha-m, mosinhu. Nhos oi?